Альбина Такаякова послы гластер үгрэчызы. Из пілтіра алдзар олағбандағы үгрэчылар институты сонын доғынырға келген. Шебіргі шетті шылымының алынды. Стэнэс шоуланың екі хадылық ағыз школды пасталған. Шит специалистке шақсы пілтірген. Шылық болған шақсы. Шылар барча, көнер ешче, ағыз пістік школыпс, ерген пастыпсығын, соғы болсығын. Анаң бір тұсты піске шоқтанар еспелтірінді на школы пөдірілер. Аны біз, анаң бер піс аны жетік пен сағып тұрғыпс. Ол сағыз бой үгреді шылында тұлпарды. Нашыл алнынды әсқыз аймандағы еспелтірі алды на школы пайрымне азылған. Олғанданың қысқытынан көнерлі сонды, чонның ұрсағын үгреді завдерензі толдырыздың тоғын сықты. На пістің мебел, на прай неме, на пісті көңіне біз балғырдың да пүйсік. Пісті бозыпсың да үгірішілерінің көңіне біз пүйсік. Оламоқ жақсы тоғынып, балаларға пүйсік піліс берір кесақ жабыз. Физкультура үгірішізінің олғандарының оламоқ жақсы тоғындар көңіне дек пүйсік сенді. Леонид Чертігашов мұнда 2003 жылдан сары. Урокторны ол ергі школының кішік спорт залында ештіржан. Керек жерлерде анда да шет іспеніштіканар. Амды олардың прайнемі бар. Бұл прай қандыры, разметка, прай шотке, кольцолыр күп мағыт. Ато тігді тігі спорт залды олымызды. Икі кольцо, тоже балырға, очередь сақты келсін тастырға. Амынды алты кольцо, чечі прайзына. Жақсы спорт залының пасқа еспелтіріндегілерінің андауық актовый залы бар. Анды школының үлгін пайрымнары ештіріл тұрарлар. Пылтыр сентябр айда шеті үгретші Ирина Карамчакова олғандарының музыка студиясын сөйтіп алған. Олар хакаскі күтергілерінің ергі школының кішік өлітекізінде ойна жанар. Амды чаячы өме бұл актовый залды орын берілді. Еспелтірінде кімінтіқ олғы школа кіргінеріне жек үгренжілердің өртшілер. Сүлік столовый. Мағыт азыры пчеларанды. Библиотека чон. Пазымынды столовый чон. И гардероб чон. Пазы мен сақчым бұ на школды үгірініға чақсы. Екерік, сілік, прайнемы новый, чон, прай, немпар, спортзал чон, столовый хандры, азыр пчелар мағыт. Олғанар столовый натектаны мақты бенжелер. Ол сынапта оға шақсы. Анды алдағы дай үгренжілер интернат тағыларда тұсқанжы азынып алшалар. Пүнгі күнді еспелтірінегі школы-интернаты 100-8 олған үгренші, 2-2 үгренші тоқынша. На школы пүтір берген чонға олар прайзы олуғалғыз жетіршілер.